I nos ta kontinuá ku nos informe. Fundashon Ana Cabrera ta traha ku arte terapia. E fundashon ta enfoká por medio di arte yuda i guia un persona den un etapa difísil den su bida. Su último proyekto a inkluí 20 mucha entre edat di 9 pa 12 aña. Ta trata di muchanan ku tin problema di karakter. Den un obra titulá Mago Oz, meskos ku e storia popular na ingles The Wizard of Oz. E muchanan lo tin ròl den e obra aki. Pa konta nos un tiki mas den di e obra aki, nos tin den studio huntu ku nos e relashonista públiko di Departamento di Kultura, señor Stanley Dabian. Franci, adelante. Asina mes, Ronnie, manera cu bo a splica e storia na idioma Ingles, Wizard of Oz, ta sumamente popular. Wel, awor cu nos chikitonan tambe por bay disfruta di e obra aki den nos lenga materna Papiamento. E obra ta titula Ora Mago di Oz. Esaki riba su mes caba ta hala atencion, ya cu ta trata aki di un obra cu un elenco fantastico. Pero Stanley, danki pa bin conta nos un tiki mas di e obra awe nochi. Y nos por prome cu nos bay riba e obra, conta nos e preparacion cu a tuma prome cu a yega na e obra. Nos a papia di un grupo di 20 mucha entre edad di 9 pa 12 aña cu a bay un tayer. E tayer yama Crea y Siña. Y nan a bay pa e conducta of pa nan conducta un tiki problematico. Conta nos un tiki mas riba esaki. Franci, bon nochi. Si, na bon nochi televidentenan. E Anali Cabrera Foundation ta un fundacion cu a ser lanta pa yuda personanan sea cu problema di caracter, pero tambe esnan cu por tin cierto enfermedad, rehabilita nan di un forma artistico y pa medio di arte terapia. Y den caso aki, e biaha aki, nan a escoge pa e tayer di teatro Crea y Siña, y esaki ta un tayer multidisciplinario y caminda cu nan a usa weganan, afecto y creatividad, y asina ey por a trece muchanan di un cierto forma cu nan por traha den grupo, pa nan por realisa nan mes. Paso e metodo direct, no, cu e tayer aki no trata pa crea e miho actor, sino traha den forma ey, yega na un actuacion, pero tambe pa medio di wega, haci ehercicionan y asina cu nan comprende cu ta importante pa traha den team, pa traha den ekipo y cu si un haci fout of algo asina, tur ta perde, tur hunto ta perde, so nan ta un team. Y pa den e parti di afecto, ta pa permiti nan y pa nan sinti nan mes como famia. Ki ora cu nan yega den cada e tayer, den cada biaha, nan ta haya e afecto, nan ta papia cu nan di kiko ta kiko. Por medio di terapia aki asina nan drecha cierto aspectonan pa cu nan caracter cu ta uno dificil prome? Sigur cu si. Anto tambe e DNC mustra nan afecto y asina ey pa nan sa e balor di dje. Anto pa medio di creatividad e ori trece e parti artistico cu nan ayuda nan den nan motivacion y pa desaroya nan fantasia y asina ey cu nan por considera experiencia aki y den e parti di bida diario e mucha por sobrevivi. Anto tur esaki e resultado ta cu e muchanan aki ta bira ori e pueblo di Oz. Correcto. Pues nan hay un rol den henter historia. Tambe ta bay ta riba escenario. Si, correcto. Awo, banda di muchanan cu ta bay ta riba escenario cu nan, nos sa tambe di artistanan conoci den e parti teatral riba nos isla. Conta nos di elenco cu ta bay forma parti di e, sorry, e obra aki nan Mago di Oz. Bon, e elenco ta personanan cu no ta desconoci den nos comunidad. Y nan tambe a cuminsa train for januari, maart mas intensivo y awo cu nan ta den nan rol pa cu e obra aki. Nos tin, digamos, Angela Cruz, cu ta un cantante, pero e biaha aki e ta bay ta actriz tambe, e ta bay ta e representa e Luna den e obra. Nos tin señora Marjorie Vermeer Luidens, ta e tia Emma. Anto nos tin Mirto Tromp, ta e Mago di Oz. Nos tin señorita Lucky Cruz, e ta e bruha bon, e Ada. Anto un bon hende, hopi stima pa nos, Farita Luidens den e caso aki, ta e bruha malo. E ta trece, trata di trece nan den un cosa y stroba, pa mi sa, haci e maldad den e soño. Ilicio Osorio ta e leon. Anto nos tin Fernando Luidens, ta e Shon Bleki. Anto Ferdinand Franca, banda ta e director asistente, tambe ta e Wantomba. Anto nos tin Rachel Alberga, e ta e Cacho Toto. Anto Patricia Chong Cabrera, e ta e directora, e ta coordinadora tambe di e Fundacion Annalie Cabrera. Anto el a dirigi henter e obra aki, anto e ta e Dorothy, di cual Ron DJ tur cos ta hunga, pasobra ta e soño di Dorothy y e y trece dilanti cu ta importante, den henter e obra ta importante pa mustra cu inteligencia, cu perserverancia, cu bon curason, cu bon sentimentonan, cu bon curashi, Asina ei nos ta vense e maldat, ke men. Sigur. E e henter anochi ta bai ta speel rond ku tantu e públiko komo e aktornan ta bai ta aktivo. Di ora nan kuminsá i ta importante pa menshoná ku e obra aki ta full musikal i ta na idioma papiamento. Korekto, lokual ku nos a menshoná un rato pasá. Mi ta kere ta awor aki nan nos a konvensé tur esnan na kas ku nan tin ku bai wak e obra aki nan duna mi detayes riba ki dia e ta, kuantu e ta kosta, konta mi esei. E presentacion aki ta bay ta djamars, esaki ta den Cas di Cultura, riba dia 27 di mei, dies florin pa muchanan bou di 12 aña y 25 florin pa adulto. Y tambe nos tin di bisa, wak pa bo cumpra bo carchi pa bo no perde e obra aki, pasobra e obra aki ta trece union den famia, e ta pa e yu, e nieto, e mama, e tata, y pa tur eigenlijk mustra cu e mucha ta biba den nan. Anto ku e obra aki nan lo bai resaltá esei. I ta bon pa nos menshoná ku nos ke gradisí Sede Aruba, Unoca, Vno, Prins Bernhard Cultuurfonds i Departamento di Kultura kende ku a yuda pa kontribuí pa e realisashon di e obra bunita aki. Wèl, nos ta invitá tur nos televidentenan, danki Stanley pa bin kompartí esaki ku nos. Nos ta invitá tur nos televidentenan pa no pèrdè obra aki. Si bo ta Fanátiko di Wizard of Oz, bo no por pèrdè esaki den nos idioma papiamentu ku ta bai bira e ora e Mago di Oz, ku un elenko manera boso por a skucha espektakular i tambe e muchanan ku a haña henter un tayer ban apoyá nan den e obra fantástiko aki djamars awor. For di mañan kaba buska bo karchi na Kas di Kultura òf si bo konosé tur e aktor i aktris ki, buska bo karchi asina pa bo no pèrdè e Mago of Oz. Pa bo ta den e magia. Sigur ku si. Masha danki Stanley pa bin kompartí esaki ku nos. Danki Francie pa e oportunidat. Ronnie? Danki Francie.